Phat pha, phat hoitah eimusah kit uva Pa Pathen thangvah in um hen lang, chule athumvei channa online sermon in bolnauva houbung mithengte ho jouse ngailutna chibai kahin bol in ahi. Tu chunga hin ajat chom deuva bol dingin ahung kigongin, athu jong, ala jong chekhomsah ding ahung kidei in. Jo thu ahung kisei chai tengle, la a jong ina ngai diu hintin, album a umsa, la khat thupi kithopi dinga ina ngai diu hintin. Ipi hile, Pathen thutheng iseina diuvin, Pa henga taona nei u hite. Ngailutna sangpen a, eingailu jingseng u hingjing ka Pau Pathen. Phat hoitah neipeh nalai jeh un, namin theng kahin thangvah u ahi. Muntina genthei hahsatna thoh a, dammona le veisetna thoh a, ahilou ahile thina le manna thoh a insung mite ho, nangman nalungsetna a navil jing din kahung taovin ahi. Houbung mipite ho jong kaumna mun cheh uva nangman damna eipeh uvin lang, eivengbit jingseng diuvin nakhut thenga kahin pelut in, nathu thenga kahung kihoulim khomna ding ho jong hi Pakai, nangman eimanchah peh teitei diuva nakhut thenga hung kilhan a, Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tulai natna hise, lanna laiya thuso laso ho isim ma hile, tijat um tahtah jong aumin. Mun khat a kasimdohna a chun, sahlam gamkai India sunga oxygen cylinder aman hi akhang mama jengin, atila February lha laiya 1500 apat 2000 chan ana kipe ho hi, tuhin 30000 apat 35000 chanin akijoh e atiuvin. Hiti hin nasatah in aman akhang tan, hiche ho thu hin ichan geiya anatna hi khohse a huise hitam ti hi ahilchen jengin ahi. Tunin COVID-19 a dammona nei ho ijeh ding vei jong aumtan, hichun thupia ilut masang uvin houbung mithengte ho Pakai mina temna kahin neinom chu hile, chingthei tah in i inmun cheh uva um u hitin, SOP guidelines government in ahin peh ho phatecha chan jui u hitin, ibit teina diuvin ijo chan un kiveng ute ti chu Pakai mina ngailut temna kahin nei hinte. Ahile, ijeh ding vei uva jong tahsa dammo a mi aum tan, COVID-19 a dammo ho sese hi alhangpin ivet na hile, amahon athoh lel pen tah u hi ipi hiam iti ahile, ahaina hu kisam a, haina hu lhingjou talou a genthei tah a hinkho aman u hi imu jiuvin ahi. Hitichun mi abang khat hung kijenna vangphatpi a hung damdoh jong aumin, hijongle mi ijat ham khat hi ahaina hu lhingjou talou a, hitobanga chu da um tah a, genthei tah a, hintheina ding gal asatna ahivanga hingjou talou a, in a hung kinungle talou a, insung mi ngaitah te ho toh kikhen a, thina molle mi tamtah aum tan ahi. Hiche natna a hu, haina hu akisam, ngaichatna sangpen aum, agentheina ho imu jing lai u hin, lungsunga hin lunggel thahbeh khat kahin nei in, hiche chu ipi ham iti ahile, Pakai in haina hu eipeh u, kitupsel a imanchah thei laiseu hin, hiche phat chomcha inei sung u hin Pakai a dinga ichan geiya na itoh diu ham, ipi chu ibol diu ham ti hi lunggil tah in, athah tah in lunga ahung kilangin, hijeh chun tuni lha a ikihoulim khomna diuva kahin deilhen thupi chu hile, haina hu napepa chunga kipa thu nasei jing hinam, ti hi ina gelkhom diuvin thudoh in kahin koi nom in ahi. Hiche na dinga chun Bible mun ni ana simdoh u hitin, Genesis bung 2 chang 7, chule Sam 104 chang 29 na hi hin simdoh inge kate. Amasan Genesis bung 2 chang 7. Hichun Pakai Pathen in tola leiset leingan hin mihem ahin semin, mihem nahhom teni sunga chu ama hinna hu alhalut peh a ahile, mihem chu mihing khat ahung hidoh tai. Anina in, Sam 104 chang 29 na chun, namai nasel teng alungthoi jiuvin, ahaina hu nalahpeh teng athiuvin leivui asoh ji tauve. Pathen in athuteng simdoh nau phatthei eiboh peh tauhen. Ihin simdoh nau Bible teni ahin, hinna hu ahilou le huitheng kiti ho, ihainau ho jouse hi, ihin theinau hi, Pathen amatah in eipeh u ahi ti imu thei uvin ahi. Chule Sam langa ihin simdoh nauva chun, aman eipeh u ahin, aman adei phat phat na ahaina hu hi alahdoh peh teng le hin, mihem hi abeisa ahi jitai ti chu imu thei uvin ahi. Hijeh chun tuni hin hitobanga thil manlutah haina hu eipeh uva ihin theinau i Pathen u, ama chunga hi ichan geiya kipa thu isei uva, ichan geiya na itoh u hitam ti pa hi ikigeldoh uva, chuteng le na phatohna lama, ijakaiya ama lungdei holna lama hi iphat neisun u hi imanna diuva, tunia houbung mipite ho temna neito lhona hiche thupi hi hung kilhenga ahi nahi. WhatsApp lah dunga media a thu khat hoitah khat hung kipost khat kana mu in, hichea chun Italy gam a hin kum 93 a upa mipa khat hi tahsa damlou a hospital a kijen ahin, akijenna ahin, ahung damdoh jou ahin, bill ho chu ahin vetsah tauvin ahile, chomkhat jou chun ama jong akingaito to in ahung kap lha jengin ahi. Doctor ho chuteng le office a natong ho chun, ipi ti ham, asum hi napeh jou lou ham, tin lungset tah chun ahin houpi uvin ahile, aman ahin donbutna chun, keiman sum kanei nai, kape jou nai. Kagel chu achom beh ahi. Nikho khat na huitheng oxygen man chujat jen jen chu ahi ahile, kum hiti chan kum 93 jen hi hinkho kahin manna ahin, Pathen in aman bei a, haina hu hi eipeh a, huitheng eipeh a, kahin theina eikoipeh a, keiman hiche ana geldoh lou beh a kum hijat hi hinkho kana man a, Pathen angsunga jong kipa thu sei khalou, ama dinga jong kahinkho mangcha lou a kana um hi kakigel ahile, mo kakisa mama jengin ahile, kalaina behseh na kakah ahi, ati ahin sei in ahi. Hiti tobang chun tuni hin, haina hu kiti man tamtah hiche huitheng, nitina ijop lut uva ilhadoh jing u hiche huitheng hi, aman hi Pathen in eiho a kona la ding hihen lang, aman hi eisu diu hihen lang hile, ijat tahpi a phatadem in khosung uva hin, ti hi gel lou apoimo lheh jeng tan ahi. Internet mama a haina hu ho chungchang hi kakhol len kaven ahile, akibang chet vang chu seipouvin hijongle, miching mithem ho, lou le lama hetna nei hon asei ho hi akikhehna neocha cha um jongle, alhangpia galah thei dingin neokhat kahin koi in. Hichea hin haina hu oxygen chungchang ahin, ahilouleh hui kiti chungchang ahin, mihem khat in ol tah a um thim pet tah ahin, minute 1 sunga hin 15 vei ho tobang hi hu hi alalut in ahai in ahi. Hiche 15 vei tobang ahai sunga hin, hui hi liter 7 a pat na 8 chan hi alalut in ahi, akiti in ahi. Nikho khat na hin, mihem khat in liter 11000, hui hi liter 11000 alalut jouvin ahi, akiti in ahi. Calculation chom khat ana ve kit u hitin, Mi khat in nikho khat na hin alhangpin cylinder, oxygen cylinder 700 man ho aneo jep ho ahin, 700 man ho hi thum amang chai jou ve ati ahi. Hiche chu hung hi ahile, 700 man thum aman chai ahile, 2100. Nikho khat na hi 2100 aman chai tina ahi. Ahile, nikho khat na 2100 chu kum khat na dinga ahung kigop ma ahile, 766,000, 7,66,000 hi kum khat in, mihem khat in alhom toh in amangcha jouvin ahi. Ahile hiche chu mihem khat hi kum 70 hinkho hin mang ta hen lang hile, ijat an phah ding ham iti ahile, crore 5 le lakh 36, chule 20,000. Crore 5 le lakh 36, chule 20,000 hi mihem khat in kum 70 ihin diu ahile, haina hu, hu ikilah lut jat uva aman ipeh diu chu hung hi ding ahi ti hi an khut u khat chu ahi ahi. Iga ngaito ahile, hijat chu peh ding, peh soh kei ding hi hen lang hile, koi koi hin hijat chu akinei na dem ti igel ahile, lungkham aumin, lungdon aumin ahi. Pathen hi aphan alom lom e ti hi, hiche haina hu eipeh uva, nitina huitheng eipeh uva, aman jong eisu lou beh u. Eihon ihinkho itobang in hiche eipeh u huitheng hi mangcha in akihing in, chuteng le thao ahat in, ahivangin itobang a imanchah u ham ti jong, alungdei lam bolna imanchah u hinam ti jong kikhol lou ahivanga, Pathen in ichung uva gotna ahilou ahile suhmangna eipe lou helouva, aphatna joh eimusah jing jeng u hi igel ahile, o, Pathen hi ichan geiya ichung uva pha hitam ti hi akidang mama jengin seichet hoi jou ahipon ahi. Hitichun, tuni hin, chutia Pathen in eingailut nau chu hichan gei chu hita ahile, eihon alethuhna ipi bol diu ham? Pathen in eingailut nau jal a, hitobanga manbei a huitheng eipeh uva, na itoh thei uva, inop nop ibol thei lai uva hi, Pakai a dinga ipi ibol diu hitam ti hi thudoh lentah in ana gel u hitin, adonbutna dingin Sam 150 chang 6 na lai chu hin simdoh inge kate. Ijakai ahaisa thei jousen, Pakai vahchoi uhen, vahchoi un Pakai, atin ahi. Haina hu nei jousen, ijakai ahaisa thei jousen, ahiloule haina hu ninglhinga nei nalai a, la jong sa thei nalai, na jong tong thei nalai, thilpha jong bol thei nalai ho hin, thildang umlouvin Pakai ivahchoi diu hi Bible in eiseipeh pipen u ahi ti imu thei uvin ahi. Tuni hin Pakai vahchoina a ichan geiya ihinkho iman u hitam? Ahiloule ama lunglam toh kikal a ihinkho iman jing u ham? Tuni hin Pakai vahchoinan ihinkho mang u hite. Abang khat chun la kasa thei poi ati maithei. La keu hilouvin, Pakai vahchoina dinga kipa thu isei nauva hi, haina hu hijat manjen eipeh uva, eilungset nau jal a Pakai koma kipa thu isei nauva hi, la keu hilouvin, hiche jal a hi napha tamtah itoh uva ahile Pakai ivahchoi nau ahi. Ahilou ahile, ikingailut to uva ahile Pakai ivahchoi nau ahi. Pakai lenggam a dinga agenthei ho ikithopi uva, ihuh uva ahile, ihuhdoh uva ahile, avahchoina ahi nahi. Hichun ijakai ahaisa thei jouse, tunin dammona naphah louva, thina lupna chunga, jalkhun chunga nalup louva, nahaina hu ninglhingsetna nanei jing theina lai ahile, tunin kigel u hitin, Pakai vahchoina a ipi ipi kabol ding ham ti hi ilunggil tah uvin ana kigel u hite. Houbung lamkai ho lah a khat in hiti hin aseiyin, Pakai lunglhaina kham ding chun lah kitongdoh jouvinte ti kakitahsan pon, hijongle kanatoh hi kei le kei kilunglhaina ding beh ahi, katoh ahi, hia chu pontho tah a kapan ahi, ati ne. Ei le ei beh chu ikilunglhai lou le, hoiya Pakai lunglhaina chan kipha ding ham, ati ne. Gil kasa mama in, hia chun tuni hin, ichan hi Pakai koma kipa thuseina togoma napha itoh uva, thilpha igel uva, chuteng le Pakai ivahchoi u hitam? Ilung u kim hitam? Ahilou le Pakai chu alungkim ding hitam? Ti hi ina kigel diuvin Pakai minin kitimun ahi. Ajona dingin la ingai diuva kahin sei chu, ingai masang uvin athu chomcha kahin seidoh nomin. Hiche la hi amin hi Haina Hu kiti ahin. KBC Gambih number 5, Kangpokpi area a Youth Department hon album Tongso Ngei kiti album asem uva pang ahin, asa hi ahile Gollhang Paogoulal Kilong ahin. Hiche la hi keiman kana sem ahin, 2016 June lha a chun, kangailut tah kapa hin eina dalha uvin ana mollem tan. Ama jong chu adammona pipen chu ahile kidney failure ahin, akal boi ahin. Anina in asthma kitiu hi anei kit. Hichun hospital sunga kapoh uva hin, ni thum sung, ni thum le jan thum sung hi imacha dang um talouva, peng peng jenga, apen jong chu dong khuh khuh jenga, adih ma haiya, alel a, alel jeng. Thi ding nom val val, thi jeng tange, ati ahivanga thi theilou. Kapa in jong hiche gal hi ana jouvin, kachapan jong hiche gal hi ana jou tan, iti dana kei hin kabot lhuh lel kei ham o, tin kap pumin thi ding adei joh dan chu aseiyin atao, atao jengin ahi. Ahivang chun, hitichun hahsatah in Haina Hu chu umlouvin leltah in, hitia hinkho aman lai a chun, sun khat hi hiche Kangpokpi Mission Hospital, Kangpokpi Christian Hospital muna Chaplain Pu Reverend Lhoukholal, ama hi ahungin, la sa hite tin ahung kihou lhonin, houbung la, la deilhen khu ahin choiyin, kapa in ala deilhen ho chu aphongdoh jiji lhonin, ahai theilou sasa chun, thucha jong sei thei talou pi chun, la chu asa jiji lhonin, amitlhi aput tut tut jengin, akoma um ho jong akikap gamin, hitichun, Haina Hu angaichat dan dan chu akidang lheh jengin ahi. Pathen koma taona amangin, He Pa, Haina Hu neipen, navahchoi la hi lung nachimin khatvei beh neisah sah in, tin atao kut kut jengin. Ahivang chun la, Pakai in ama dinga aphat tep chu lhing ahitan tin, Haina Hu umbe jou talouvin ama in eina dalha tauvin ahi. Hichea kalungmit a kilang jing jing chu ahile, Haina Hu ngaicha tah a, dammona jalkhun chunga um a, Haina Hu ngaicha a athum tun tun jenga, sathei mo sasa a, Pathen vahchoi la bong khoh khoh a, akai jong um thei talouva, Pakai vahchoi la asah hi kagel a ahile, O, Haina Hu kanei a, tunia ka-o jong sao tahtah kaso thei a, okai jong sang tahtah jong kasah thei lai hin, lung nachim sehna Pakai vahchoi la kasah a, Pakai vahchoina lampanga hi kakisah boi ding hi keima kin ahi. Khonung le kei jong hi nikhat le hitobang chun in phah ding ahin, kakisih ding ahi, hiche masang chun Pakai vahchoina din kahinkho hi peng kate, ti hi athah tah Pathen in eihoupina ahi toh lhona chu. Hiche la hi kahin sem ahin, ala jong hi mi tamtah in ana boipi jin, ti chu mithina la ham, ahilou ahile praise and worship, Pathen vahchoina la ham, tin ana gel jiuvin. Hiche hi Haina Hu toh kisai la ahin, thi ding kona Haina Hu ngaicha tah khat in, Haina Hu Pathen vahchoina dinga angaichat thu a hi hung kipan a, chule abana pat a khu Sam 150 hi alhung keiya Pakai vahchoina a kisa lhum kei ahin ahi. Hichun tuni hin ajona kheh a sopite ho temna kanei nom chu hile, eiho jong, mi jong adammo thei ahile, eiho jong idammo thei u ahi. Mi jong athi thei ahile, eiho jong ithi thei u ahi. Tupet cha hi Pakai in haina hu nengchen a eipeh phat u ahi. Khonung tengle kisih louna dingin Pakai vahchoina ding ahin, ihinkho neisun u phat u hi mangchim set ute ti chu Pakai mina ikitemnau hintin, haina hu ti la jong ana ngai utin, Pathen in eiho jouse phatthei eiboh jing tauhen. Dammo jal khun a thi dingin alum, haina hu ngaicha. He Pa, haina hu neipen ding nao bangin aka. O kithing pumi, Pakai vahchoi la sa, haina hu ngai kit louna Pa koma chondoh ta. Kei jong nikhat le ka haina hu hung bei ding, haina hu ka nei lai se, Pakai vahchoi inge. Ijakai ahaisa thei jouse, Pakai vahchoi u hen, vahchoi un Pakai. Ka hai thei lai se, o ka nei lai se, thanom tah in na vahchoi inge. Thangvahna le choi-atna chang dia lom nangma bou, eisema eihuhhingpu tonsot Pakai. Vahchoi un Pakai, amun theng phunga Pakai vahchoi un. Avan tham jol minthang lah a, ama vahchoi un. Anatoh minthang ho jeh in vahchoi un. Seithei lou aloupina jeh in vahchoi un. Sumkot kin ngei tathon vahchoi un. Thei le mut le selang da sei tathon vahchoi un. Ijakai ahaisa thei jouse, Pakai vahchoi u hen, vahchoi un Pakai. Ka hai thei lai se, o ka nei lai se, thanom tah in na vahchoi inge. Thangvahna le choi-atna chang dia lom nangma bou, eisema eihuhhingpu tonsot Pakai. Lam le khut beh tathon vahchoi un. Tungging thei le kuli mut tathon vahchoi un. Khut le beh ginta thon vahchoi un. Khut beh ham lah lah ta thon vahchoi un.